ХӀокху хьадисехь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا». Баккъалла а, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъалла а бакълеро, يهدي إلى البر, дика хӀумане вуьгу хьо, боху. АллахӀ реза волуш долу хӀумане вуьгу хьо, ша долу дикане вуьгу хьо цо. «وإن البر يهدي إلى الجنة», амма и дика хӀума, АллахӀ реза волуш долу хӀума, и дика Ӏамал, цо хьо вуьгу хьо, мича кхачо цо хьо, إلى الجنة, ялсамани чу вуьгу-кх цо. «وإن الرجل», боху, баккъалла а и къонах бакълуьйшучуьра дӀавер вац-кх, даим бакълуьйр ву иза, «حتى يكتب عند الله صديقا», АллахӀо шена гергахь и дӀавазваллалц даим бакълуьйш ву-кх хӀара аьлла. Оццул меттиг АллахӀа хьалаайийр ю-кх цунна, даимна и бакъо езаш, бакълуьйш и валахь, и стаг АллахӀо шена гергахь дӀа а вазийр ву иза, даим бакълуьйш стаг ву-кх хӀара аьлла.